Ngiring sarengin Dwi Negari Jero Eling malancaran, ngraketang pasemetonan. Om Swastiastu, titiang Dwi Negari Jero Eling, pasemetonan eling sareng sami, ring rahina mangkin, titiang wénten uleman puja wali niki sepisan wénten pemlaspasan. Taler rahina mangkin, yadnya ngresigana nggih. Titiang sareng jero istri ngrauhin mangkin astungkara upacara yadnya sané kamargiang majeng ring damuh prisa Hyang Ida riki ring Ibu Jero Sri Damayanti prasida mamargi antar labda karya. Sepisan taler titiang jagi ngaturang tembang-tembang sané bertajuk Religi Eling. Nah, rahina mangkin titiang kolaborasi sareng BSC, Bali Spirit Cinematic. Nah, taler pamiarsa sareng sami utawi pasemetonan eling sané seneng antuk channel-channel spiritual, bisa langsung kunjungi BSC, Bali Spirit Cinematic nggih. Titiang Dwi Negari sareng jero istri ngaturang suksema dumun, malih jebos lanturang malih nggih. Suksema. Tiang Sri Damayanti, Tuli Warehouse. Saya mengucapkan terima kasih atas kedatangan Jero Eling sareng istri, nggih, jero istri, suksema ping banget niki rauh. Tiang niki mewakili, apa, keluarga, suksema ping banget. Jero udah sering ngayah untuk anak-anak tiang penggemar berat anak-anak tiang yang difabel ya. Nggih, suksema. One day, bulan tahun depan, saya mudah-mudahan bisa, Jero bisa menghibur lagi anak-anak tiang ya. Ini penggemar anak-anak saya ya, Yayasan Bunga Bali. Itu ada satu di sana, makanya saya perwakilan ya untuk saya ngulemin, saya gimana ya, senang beliau bisa hadir ini, Jero Eling menghibur ya beserta jero istri, menghibur anak-anak. Jadi saya mewakili ibunya. Terima kasih, suksema. Suksema, Bu Jero. Ya, tidak bisa ngomong terima kasih, suksema. Jangan lupa kunjungi channel YouTube Jero Eling ya. Beliau sangat baik banget ya. Suksema Jero Eling. Suksema, suksema. Sukses. Suksema. Iya, biar dapat kita menghibur. Pang pol, nak kari ilmu, nerima job. Udah. Satu, cek. Ring dija sambung tiang niki ini. Khusus untuk Bapak Jero Eling, ini yang ini. Biar kita dapat ngaturan ayah, biar dapat menghibur semeton sareng sami ané driki, inggih, titiang nunas majeng ring Bapak Jero Eling untuk menyumbangkan satu buah lagu. Satu mantap. Dados tiga juga boleh. Nggih. Ngalah mungkin besik, Pak, ngenten. Sing tambah ini buah, ada buah. Tiang kan buah tunas tiang. Tapi. Tiang tunas tiang inggih amplop. Amplop. Ané madan sesari. Se. Inggih, se, sedikit-dikitnya. Ri. Ri. Sama sekali, sama 1000. Oh, sama 1000. Iya, sama 1000. Nggih, Kang, yang menika yang lebihan dados. Ini malih jebos sarengin nggih. Nggih. Malih jebos wénten tembang Kanjeng Ratu Segara Kidul itu kan. Iya, suksma banget iki. Nggih, mau majeng ring Ibu Jero Sri Damayanti sané sampun ngamargiang karya suci, yadnya suci ring rahina mangkin nggih, ring rahinan Sugihan Bali. Kénten, astungkara sampun mamargiang labda karya. Titiang Dwi Negari Jero Eling mangda polih taler nyarengin niki nggih. Titiang jagi nunas liku makatiga niki. Inggih. Anggén sinden niki jebos nggih. Oh, pakai sinden. Ya, nggih. Ané madué saweran durusang nggih. Tapi sinden yang sakral nggih. Oke, tembang Kanjeng Ratu Segara Kidul. Oh, inggih. Kebetulan modelnya juga ada di sini, Bu Jero titiang. Suksma Ibu Jero nggih. Sampun nyarengin ring video klip Kanjeng Ratu Segara Kidul. Ini makayunan celak mantan channel YouTube titiang nggih, Dwi Negari Jero Eling Official. Luar biasa. Ngiring sareng-sareng tembang nggih. Tembang kapertama atur titiang Kanjeng Ratu Segara Kidul nggih. Dumugi rahayu sareng sami kenak ring kauripan. Ida sesuunan paica rahayu. Nggih. Tak kira tiang ngarangin mriki nggih. Niki langsung disorot niki sareng tim BSC nggih. Ayo, tarinya mana? Iya, luar biasa. Niki Kanjeng Ratunya nggih. Niki akéh pisan niki yang nonton nggih, jakti yang sekala jakti meniki. Ring nis Ida Sesuun mapica pamargi. Galang kepada sangkaning Ida Sesuun mapica luar biasa niki. Luar biasa niki Kanjeng Ratunya niki pangayah-pangayah sareng kalih. Kénten. Ya, atur titiang kemangga pertama, Kanjeng Ratu Segara Kidul. Dumugi Sang Hyang Ibu setata mapica rahayu rahajeng, majeng ring panjak tamu Ida sareng sami. Niki kasarengin liku-liku titiang niki bakat tiga. Dumugi mataksu niki nggih. Dumugi rahayu sané kapanggih. Tepuk tangan yang meriah. Tangkil ring payogan Ibu. Ibu Kanjeng Ratu. Sané malinggih ring segara kidul. Namu tangkilan ka manah suci. Sida ngaturang prajati sekar melati. Miwah canang sari. Agung pisan pasuécan Ibuné. Nuntun titiang rauh tangkil. Nunas pamarginé becik. Mangda nemuang rahayu sadagingé. Jagat Bali Nusantara setata ajeng lan nemu sareng. Tan karasa ngeteh, yéh paningalan titiang. Makesiang bulun kalongé. Cihna Ibu sampun tedun. Tan karasa makebatan tangan titiang. Jiwané krasa mulayang. Laut tiang masolah dari segara kidul. Sareng-sareng. Ibu Kanjeng Ratu, nunas sugra titiang, mangda nénten kecap prabawa. Ibu Kanjeng Ratu, segara kidul, tuntun titiang, mangda dados jatma maguna. Ibu Kanjeng Ratu, segara kidul, nunas ampura, yéning tamu wénten iwang. Ibu Kanjeng Ratu, segara kidul, namun Ibu. Sareng-sareng ngaturang bakti, tangkil ngaturang bakti. Matur suksma Ibu Ratu sampun berkenan hadir. Titiang aturaken dahat suksma ring rahina mangkin ngayah riki ring genah suci acara Puja Wali tur peblastasan Resigana. Labda karya rahayu sané kapanggih. Ibu Ratu mapica tuntunan pamargi sané becik temaning mapaica taksu keselamatan ring iraga sareng sami. Niki sampun cihna nggih. Dumugi rahayu jagat miwah sadagingnyane. Nunas tepuk tangan yang meriah. Iya, kita minta tepuk tangannya majeng ring semeton titiang sareng sami nggih. Inggih. Khusus para jero-jero titiang. Inggih. Putri, ane kuangen titiang. Inggih, Ibu, inggih. Matur suksma. Ibu Kanjeng Ratu nunas sugra titiang mangda nenten kacakra bawa Ibu Kanjeng Ratu Segara Kidul tuntun titiang mangda dados jadma maguna Ibu Kanjeng Ratu Segara Kidul nunas ampura yening tabu wenten iwang Ibu Kanjeng Ratu Segara Kidul dambu Ibu. Tangkil ngaturang bakti, tangkil ngaturang bakti. Luar biasa. Matur suksma sareng sami, Kanjeng Ibu. Tiang Liku saking Den Kayu mapesengan Gek Lala, titiang atur para suksma ping banget majeng ring Jero Eling. Suksma, suksma. Ane ampun polih menghibur, menghibur, nggih. Menyumbangkan satu, dua, tiga sebuah lagu. Inggih. Ngatur para suksma ping banget titiang. Inggih. Inggih, yen wenten kirang langkung titiang, titiang nunas geng sinampura ping banget majeng ring semeton sareng sami, khususnya majeng ring Jero Eling, majeng ring Jero Istri, suksma ping banget. Inggih, titiang Dwi Negari Jero Eling ngaturaken dahat suksma niki. Senang bisa berjumpa. Nggih, bagia pisan manah tiang rahina mangkin kacunduk sareng makatiga Liku yang luar biasa, yang punya potensi besar niki mataksu pisan nggih. Senang pisan titiang Dwi Negari Jero Eling bisa berkolaborasi niki sareng makatiga Liku yang luar biasa niki nggih. Sareng Gek sira? Titiang Gek Lala. Gek Lala. Gek Mas. Tiang Luh Pongek. Oh, Luh Pongek kenten nggih, luar biasa niki ring rahina mangkin. Jangan lupa subscribe channel YouTube Dwi Negari Jero Eling Official. Official. Nggih. Suksma. Inggih, titiang Dwi Negari Jero Eling ngaturaken parama suksma majeng ring para sahabat, umat sedharma, pencinta lagu pop Bali, pasemetonan eling utawi semeton titiang niki rahina mangkin kolaborasi taler majeng ring BSC, Bali Spirit Cinematic. Titiang Dwi Negari Jero Eling ngaturaken dahat parama suksma malih pisan sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sukses. Bagus. Wih, bagus. Alih, alih. Wih.